Bueno mi gente, esto es un nuevo video para el canal y hoy les mostraré los componentes de mi bicicleta. Ni más ni menos, empecemos con el video. I'm drippin', you can't stop me. I'm drippin', so what's poppin'? I'm drippin', yeah, I got the juice. I'm drippin', it's nothing new. I'm drippin', you can't stop me. I'm drippin', so what's poppin'? I'm drippin', yeah, I got the juice. I'm drippin', it's nothing new. I'm drippin', go get you a cup. I'm drippin', you know what's up. I'm drippin', you look like you want some. I'm drippin', but you can't have none. I'm drippin', so the girls they like me. I'm drippin', till your girl come ride me. I'm drippin', I'm swimming in sauce. I'm drippin', so I'm the big boss. Bueno mi gente, mi marco es un GW Raven, está compuesto por unos aros DB45, tiene un par de llantas Massey Homework, un par de manzanas Schwalbe de casetera, una suspensión XCM 30 Asuntor, unas bielas Sunrace monoplato, un sillín Velo Plus, una pacha de 8 velocidades, un muñeco Shimano Altus, una dirección On Trail Jumper, un guardabarros de lujo, al igual que los cubre radios, tiene una espiga corta GW. Y bueno mi gente, eso es todo de los componentes de mi bicicleta. Bueno mi gente, eso fue todo por el video de hoy. Esos fueron los componentes de mi bicicleta. Si te gustó el video, dale like, comenta, suscríbete y no olvides activar la campanita de notificaciones. Nos vemos en el próximo video.